Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah sanak, sabalum kito manonton video Selalu Dulang yang singkat ini, terlebih dahulu marilah kito tekan subscribe-nya dulu, kito tekan loncengnya, lalu kito komentari, terus kita bagikan. Agar sanak tidak ketinggalan informasi terbaru dari YouTube Sabri Wassalam. Baiklah sanak, dalam durasi yang singkat ini, kami akan menampilkan selawat yang singkat, insyaallah padat, mudah dimengerti, yaitunya tentang wafat kita. Setelah kita wafat, marilah kita simak dengan baik-baik agar kita tidak salah paham. Kita dangarkan pulalah sanak, bagaimana pulalah galendeknya dalam lagu Selalu Dulang ini. Malaikat manjadi oleh kutuan langan. Duo urang malaikat laku di dunia. Oi, nan inyo sasek. Iyo, bukan mananyokan. Bukan mananyokan, lai ka dibarikan. Malaikat tanyonyo. Malaikat tanyonyo, amal ibadat. Tapi kok indak. Oleh siang lah urang tanyo, oleh siangnyo jawab. Oleh sabanta itu, ado palunyo lagi kato manusia, urang aluman. Parasaian di kubur, oleh indak barusa. Duo urang malaikat datang mandakwa, pun ditanyonyo, oleh wa ma rabbuka, oh, wa ma rabbuka. Wa kalimatuka. Wa rusulika, kamudian itu, wa nabiyuka. Ditanyo malaikat itu, siapo Tuhan kamu, siapo Imam kamu? Lai ko Nabi pangulu kamu, di sano si jahil hai manyasa diri. Alah, dan mangaku iyo kato oleh kapado Rabbi. Lah disuruah hanyo Allah, oh, indak peduli. Awak babuek sakandak hati, asalnyo. Begitulah kajian dalam Selalu Dulang sanak. Yang mana kajiannyo samo jo kajian awak pada biasonyo. Cuman bagai baa lo caro penampilan dalam Selalu Dulang. Dalam Selalu Dulang tadi tu diterangkan, kalau awak lah sampai mati awak, ndak ka tarikaik dek nan ka ditanyonyo dek malaikat ka awak doh. Malainkan tanyo tu amal ibadah awak. Sia nabi awak, sia imam awak, sia Tuhan awak. Ya, kama kiblat awak, tu yang tanyoan dek malaikat tadi tu. Jadi itulah untuak sekedar pemahaman kaji dek awak. Tapi sanak, kalau di era zaman kini ko, urang manangan salawat dulang fokus ka hiburan se lah itu. Makonyo ambo berinisiatif untuak mambagikan kapado sanak saketek demi saketek ilmu kajian dalam salawat dulang. Hiburan tu paralu lo, bak kato Rhoma Irama, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Takato lo seni hiburan tu. Jadi ado lo hiburannyo sanak khusus dari Panah Arjuna, yaitunyo Singgalang Jaya, Saluang Singgalang Jaya. Selamat mendengarkan. Marilah.